Wik. Ini bukan wig. Asli loh. Sampo dia. Subscribe Zidan. Zidan. Berhenti! Berhenti! Buset! Ada apa lu, Bang? Pagi-pagi gombrang-gambreng lewat kampung juragan gue. Lu tahu kagak di sini lagi ada acara? Lu kalau kemari beri salam dong. Bang, bagaimana yang mau beri salam? Saya belum ngomong belum apa, abang cocos aja ke petasan. Baik abang, kalau begitu saya ucapin dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, begini baru yang namanya orang Islam, Bang. Bang, nih lu iring-iring dari mana mau kemana? Lu mau pawai? Apa mau demo? Bang, kalau mau pawai bukan di sini tempatnya no. Di Monas atau di lapangan bola. Burung dara di atas papan. Jangan nongkrong makan di tape. Siapa saudara di depan? Tamu juragan gua baru pada sampai. Waduh, nyaut-nyaut aja kira. Bilangin. Tukang jamu bawa selambe. Buah kedongdong di pinggir batu. Oh, jadi ini tamu baru pada sampai. Tolong dong bang, bukain pintu. Ah, enak aja. Lu kata gue pembantu lu. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana, pagar kawat, tiang besi. Gua kagak mau tahu nih rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat tempat juragan gue, gua permisi. Oh jadi kalau lewat kampung abang pakai kudu permisi? Permisi, Bang. Bang, asal lu tahu, asal lu dengar, orang tua ibarat keramat, kalau ngomong kudu hati-hati. Maksudnya, Bang? Saya datang ame rombongan saya dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Bang, soal terima soal gampang, makan ketupat di tengah hari. Jangan lupa semur tahunya. Kalau lu dan dia datang kemari, gue pengen tahu apa yang maksud dan tujuannya. Oh jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya bang? Tahu, Bang. Bang, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentu ada matahari. Nah, Bang. Kalau bukan lantaran undangan hitanan Bang Ricky Albania ada dalam, gak bakal gua sampai kemari. Undangan undangan. Iya. Bang, masuk sini nggak sembarang masuk, ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Gue punya palang titik tetep pengen ngizinin abang masuk sebelum abang pergi bersyarat aja. Oh jadi pakai syarat sekali? Pakai syarat, Bang. Bagaimana bang syaratnya? Gue udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mata cari menantu. Pasang kuping abang biar terang, ngadepin dulu nih jago gue satu persatu. Oh jangan jatuhin jago abang. Jatuhin dulu, Bang. Bang, jangan kata palang pintu bang balik kereta gue keragotin. Wah, bodo amat. Ayo palang pintu kemana harus gue bongkar? Kasih tahu ya. Tenang biar gue ngadepin, Pak. Lawan, Pak. Ya jangan, ya lontong. Lu lawan. Juragan. Tadi bisikin gue juragan. Apaan ini? Tenang, kiraan gue ngadepin begitu. Lu yang udah dibayar. aja, Pak. Kagak mau bayar kali ya. Karena rontok. Hei, kalau lu mau tahu dalamnya rawa, lu perlu tahu yang namanya Kali Semanan. Kalau lu mau tahu yang namanya ini gua sedikit, gua buka permainan. Amat. Gimana gua pengen jatuh tuh. Kendor Ada kan. gitu. Kalau begitu bagi punya Mana gua pengen lihat. Bang, hei. Bang, sini bang. Apa sih? Bang, pantun dulu, Bang. Oh, pantun. Iya. Bang, bulan ruah jangan lu kaji baca rawi abang kudu pelan-pelan. Maksudnya? Gua malu sama ruang tinggi, anak Betawi nggak bisa ngaji. Gua mau lihat. Aku jadi kereket. Kena golok lompat, kena golok. Kena golok tancap, tancap. Berapa? 100.000. 1.000. Berapa sini? Alhamdulillah nih, gua syukurilah kalau ada tambahin lah. Apa? Rezeki gua. Oh, rezeki lu. Iya. Tenang, ntar temen gua juga dapat. Siapa? Ini juragan lagi ngerogoh kantong. Mau ngeluarin duit, tangannya gatel. Nanya. Oh, terus bang. Ngap juga nih. Iya. Mana aspalnya panas banget ya? Adam, pagi. Adam, Adam, Adam. Buat beli bensin dah, buat beli bensin. Berapa itu? Berapa? Supe. Berapa? Cepet. Supe. Cepet, jadi berapa? Udah nanya, udah. Udah, yuk. Lah, gua lanjutin. Lanjutin. Ngapain? Ntar bagi hasil sama gue. Mau ngapain emang? Apa sih ini? Apa ini gerobak? Bayangan nih. Enak kita ya. Bayangan nih musik. Mau bengok. Nah, enak nih. Iya, situ. Iya. Ada gue. Mana nih? Hebat lu menang. Hebat, gua jatuh monyong. Jatuh. Jatuh gua soalnya. Gimana jatuh? Di sini. Kayak gimana tadi? Sakit. Sakit. Gua nggak ngerasain. Lu kejatuh ya. Masih ada gue. Malu-maluin juragan. Hadepin. Dibayar berjuta-juta. Di sini lu malu-maluin gue. Hadepin bilangin. Emosi panas juga ya. Dia lagi nih, dia pakai wig lagi palang pintu. Copot nih. Mati ya, mati ya. Sakit. Asli lu. Gua kali nggak sakit kali. Gambarin jembangan lu. Lalu kan dibayar. Semalam latihan. Ini wignya copot dong, wig. Apaan? Wig. Ini bukan wig. Apaan? Asli loh. Sampo. Asli. Asli. Hebat lu. Hebat. Bang, jangan pakai lama-lama, berarti bener kata Bang Iwan Fals, jangan takut sama serdadu. Serdadu senjata cuma belati. Ini hari laksana dua jago mau diadu, kita tahu kan siapa yang bakal mati. Pintunya, palang pintunya. Kalau jatuh terakhir. Kalau jatuh terakhir. Nggak kelihatan apa, nggak kelihatan. Bang, sekarang gue tanya yang datang emang siapa sih? Emang lu kagak tahu? Gak tahu. Nih adek gue Rifki. Bang Rifki. Iya. Itu mah juragan gue. Kan dia lagi sunat mau duduk bangku Ini pelaminan. acara dia emang Bang. Iya anak juragan Bang Yang Martin. tunggu-tunggu. Berarti jangan pakai lama-lama, Jal. Bilangin dah langsung. Buru-buru dari kita ikan gede dalam kolom. Adi bangun. Di palang pintu. Bangun, mau lewat, dia mau lewat, bangun. Bang, ahlan wa sahlan buat abang. Adi, iya, dipinggirkan di sini. Subscribe Zidan. Zidan. Kalau bakalan rusuh, kalian kan omongan kita apa? Balik, balik, balik. Bang, aus bang. Aus, nggak panas. Dinanyain, Mama Diki nyamper aku nggak? Enggak. Kenal. Omongan juga boleh aku lihat. Kasih udah nonton video Jenal AM Betawi. Mari.